¿Has escuchado ruidos cuando tú abres y cierras tu boca? ¿Alguna vez te has quedado trabado o trabada de la mandíbula cuando intentas alimentarte? ¿Hay dolor de cuello? ¿Hay dolor de espalda? Lo más probable es que estás experimentando algo que se llama bruxismo. El bruxismo es la manifestación física del estrés en la cavidad bucal, en el sistema masticatorio. Soy Henry Danilo Aparicio, cirujano maxilofacial de Orthomax Center. Es importante que si tú estás experimentando esto, te acerques a nuestro consultorio para que juntos podamos solucionar cada uno de los problemas que tú tienes, ya que de no hacerlo, probablemente vas a terminar deteriorando la salud de tu articulación, terminar deteriorando la salud de tus músculos masticatorios y sobre todo de lo más preciado de lo que es el sistema masticatorio, que son nuestros dientes. Ya verás que juntos encontraremos una solución a cada uno de tus problemas. Te esperamos.